Tuhan kita Nabi Muhammad penghulu kita sahabat tolak saudara assalamualaikum kasabah beredar di masuk sekarang dengarkan petua di ayat dan kalimah di surah Nisa kau lama rupa bakat tolak kamu kepada nanomu secara juadatnya baiklah dan orang muslim jangan macam dosa tangga dipandang kata kasa baradai kurang perkata kasa tentang parena tua jawali nak diawak seorang cina tuju inu dia jitan kaura tinggalai sakiti kadai dalam bangun lepati bagala nagadakalau masih romo di gugu jika orang Yumpamu anak-anak beraja menyai mendapat ikan siap bujai otak kadang ya sekali pemalu malimbe takai ko bayar kanai kamu kimangigi lagi sipai si pemanje karambia taman kala tinggi di pucuk karambia barapo tumungnya tarato jalan sia nianyo kai ko nyukup ya tak tahu ratali rapegan ni ya tali relo muncul majib ya kan akan salamu damai usik ratakan cantik balapi itu misalnya nata kasih laku ayalah siang dia
sama lumada yuna masuka tubuh kita ini manoban alam apa namanya oh di kanan di Tuhan bulan
kula dia dia do kata Di dunia mengetoleh kelama Mengetoleh kelama ambil hidup berat Basuku suku galak jurana Babu sumah yang wanita kali tidak Itulah orang nanti ngomongan Naraku badan tajampa Fikir benar oi saudara ada pungkasnya Ada pun kasih ambil pegaro kasih kepada harto Iyo kedua kasih kedolah saudara Iyo lagi tampilah oe anda mano oleh ke ambil kasih ke amal dari mana di dalam kubur menjadi kawan hanya malaikat nanti kiamat didatangkan Tuhan hari kiamat jual tiba menyawa tayo apa dan tiba malam kau titian ayo baliaro jiro tamu takim namu titian jiro selamat badan Oke banyakkan umar di zaman kini Oke lebih banyak mencari yang tadi Ojo sayko salam indah kembali nyawa ko putoy jopo diganti jo kalau kita le sampai mati ko ale sajo ko ale sajo Nilai kainan putih tidak bagi Tiga walai satu Oh tidak balabia Itu namanya Sanjay to namuli Iyo aman paya Urang namuli Soal pengajian Sajian dia Oh sekian dahulu dari kami madu Dari sinar berapi Oh namunyo sinar berapi Malay na carunyo Yung mama superman Sekarang ko lalam mo na katamu Lago bandana indah batu Iyo kibila na ika Kuhala de na lagi kuhala de baju Sampai 60 tahun ada nang kiro-kiro Memang iyo di Jakarta Lada ni sinada ba domisilyo Kolanan di Jakarta ada menangalenan kaki limo Wala mo na iyo kakilimo Tapi kala iyo de balabu Dengan insya Allah ada malalay ado Iyo katiko ako di Jakarta Masuk para mana indah kasuo Karena indah nalapon naladanan Badeka nalanamura amo Karano katulay manalepon Tapi nomornyo ato na ibu iyo de nyoyo Kadang-kadang dengan sinyal Ada iyo berbahayo Karano iyo lada nyo sinyal Memang panu ayo de rasio Allah datang kini malang kini ada nana lagi tu nana badu Iyo kini
itulah Ayo jalannya iyo lagi sola de nara osudah la de bala la tanyo Oh banan bungai danang nan nama maju Tanto itu japu ilana di mano tinggalnya Lagi tola danang cari tola di mano ai lamanya Kola boy ola di buku Rasam ratono Kola bola kito kape ela de kola buki ore talinyo Amari la kito jawab la de nara ore sa panyatanyo Insya Allah danang gitu la jawa tanya Sama sola de nyawa nan tolan tanyo Sama sola kito alun ka tubuhanan ko Ayo jangan itu benar Lelena tolan pareso Di mano nyawa la kapita ruhai nyawa nan la tarasiyo Kalau nan alam di alam nan mano Itu nan la yo tanyo Lelena kami nabadu Ini malah yo de jawab Kami nan badu Manoi iyo banadira Adenan la kami nan karimu Sama so iyo nyawa iyo da ulu maso Adanya kanan Adelena kami panyatu Ya itulah dina alwa di dalam sulbiya kadim kadim ya Allah ya sendirinya Iyo kalau lade Allah nyo alam sarahna moyo Ya itulah di alam suci indah abanoda sagiti sajo Di situ nyawa tarasiyo oleh Junur Muhammad la Jawa sallang kasapiyo Kanan itu benar dengan kampenan bapi carua iyo wala la ku ala jalila dinara ayala punya to oleh manusia galo Mantor masamu dengan kanyu ala tidak ala pula kana punyo oleh kanyu na ujadan jokane iyo mabaleh biaso ode sekali ala di sini Onde sanagati ola di siko oleh kahanan dekan mana Ore nante ula de gampoyo tu sinar oleh baraki dengan kambana kanyo bulu Kapanoyo lagi so orang parinamu Sama so nyawa tapi taruhan nale kanala tubuh kito dengan kambana dengan oi saudara Sapalong nyawa lekatuku nan kami tanya Iyo tanong nyawa dio persidangkan ni oi da olu kalo Kita tak persidangan denyo nyawa denanyo kakamila paresu Ona manyidang kanyawa Oh siap punang manyidang kanyawa iyo masola dulunyo Main kunyawa iyo disidang kanay delaya po sabak ano Ona na yun menjadi hakimnya Dan sebagai iyo saksinya Keputusan dari obado sidang bagaimana puno deponisinya Iyo tolong
Yo malah jawab penanya de salah sudaiku. Sabario jangan hilang desana ciko jangan lupa. Ditanya kami udah mana ada nada de bahasa musamo. Sakian nyotang dari kami baru. Ini baabana karanja dele baakasero. Kanan kasana larian dari nana batamu. Karano iyo lapinon kini pada mamato. Sadoyo dinan kinga dinan pare kare sajo. Dan singke sore yo de itin jula balia yo karuma de binio. Karano siang hari mutilapan dekaratu. Aku lagi iyo nan lebai su acara puncaknya masih ado. Dengan Insya Allah lancar diandanu. Acara nani we kata Quran anak kamana katenyo gitu. Karena itu bana. Iyo kalau dikino. Laya marinan bairama. Agas ni enyo jo. Irama nan padang pasir. Atau jo ini ramalamo. Laya mungkin negara sati hari mana ibu. Obiyo cubo balade mama yo biya amo yo nama nudoe. Di cubu asa jambang anta bisa anta pun tidur. Iyo ay kalau mama kata tagun biya kamanakan yo de manudo. Oi dengan Insya Allah. Oh de kami jawabannya. Salim wa salim ya Nabi. Wa Nabi ya Sayyidina Allah Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Sayyidina Umar Utsman Abu Bakar sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana Ya Habibi, nantilah kami kemudian hari. kalau engkau tidak menanti, Beri sobat ya Habibi. kalau engkau tidak menanti, Beri sobat ya Habibi. sekian dahulu. Iyo di kami Bandung. Iyo sampai kini malam ada mungkin tambah sero. Iyo tentu dikandalkan leka pado inyo badu. Assalamualaikum kehadirin ada bahasamu.